Des. Ah, Pak Jorang. Ndak satu milih, Des. Tapi milih-milih mau di ko iduik dek nyo. Kuah, ka sawah dek nyo kuah. Kalau ndak awak sia lai. Den jan Pak Jorang pangaruhi lo lai. Ragak den lah ko indak ko iyo ko mamilih. Payah ngicek yang Ades. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Manga ko Pak Jorang? Iko Pak a si Des ko ah. Disuruahnyo pai mamiliah, nyo kaliah kapalo, nyo makan upah ceknyo. Ndak amuah nyo pai dah. Oh, jadi mode itu. Iyo, Pak Jorang? Iyo, Pak. Nah, kito tu harus datang ka TPS untuak mamiliah dah. Karano apo nan ka kito piliah tu kapala daerah nan akan mambuek kabijakan untuak daerah kito nanti. Makonyo harus datang ka TPS. Lah, kan lah jaleh tu dah. Jan sampai lupo datang ka TPS. Ah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makasih, Pak. Lah, Des, pamiliah lai. Yo, pailah mandi kin, Des, ha. Ndak amuah mode itu pai mamiliah, malu awak jo urang. Kita gageh tadi. Nah, Pak Jorong, jan lupo ajak warga Pak Jorong, ah, untuak datang ka TPS. Yo, Pak Jorong. Dah. Yo, Pak. Ajak kawan-kawan untuak datang ka TPS, Rabu, 27 November 2024, untuk pemilihan bupati dan wakil bupati, serta gubernur dan wakil gubernur tahun 2024. Pilkada bermartabat berarti untuk negeri.